Langit terbakar merah, seperti luka yang menganga di dada dunia. Suara petir menggema dari kejauhan, menggetarkan tanah Alengka yang dulu megah dan angkuh. Di atas menara batu hitam, seorang raja berdiri tegak, namun mata itu tak lagi menyala dengan kebanggaan, melainkan dengan ketakutan yang disembunyikan di balik genggaman tangan. Rahwana, Raja Alengka, penguasa ribuan pasukan. Tapi malam ini ia hanya seorang manusia yang dikejar takdirnya sendiri. Angin berhembus panas, membawa bau asap, darah, dan kehilangan. Bendera kerajaan berkibar compang-camping, seakan ikut menangis menyaksikan kehancuran yang diciptakan tuannya sendiri. Apakah ini akhir dari kejayaanku? Bisik Rahwana dengan suara berat, matanya menatap ke arah langit yang merah menyala. Dari kejauhan, cahaya emas memancar. Busur suci Rama mulai bersinar, menembus kabut perang yang kelam. Langkah Rahwana terhenti. Ia menatap cahaya itu, dan untuk sesaat, waktu seolah berhenti bernafas. "Rama," suaranya lirih, hampir tak terdengar. "Datanglah, bawa takdirmu." Langit bergetar, tanah merintih, dan dunia menahan napas. Karena malam itu bukan sekadar perang, melainkan penghakiman atas kesombongan. Pernah suatu masa, langit mencintai Rahwana. Namanya disebut dengan hormat. Dipuji sebagai raja bijak yang menegakkan keadilan di tanah Alengka. Rakyat bersorak ketika ia lewat. Bunga-bunga mekar di jalan, dan para dewa pun tersenyum melihat kebijaksanaannya. Namun, waktu perlahan mengikis nurani. Api kekuasaan tumbuh di dalam hatinya, membakar cinta, menggantinya dengan kesombongan. Rahwana mulai merasa dunia terlalu kecil untuknya. Ia ingin menantang langit, menaklukkan takdir, dan memiliki segalanya termasuk cinta yang bukan miliknya. Ketika ia menculik Sinta, bumi bergetar seolah menolak keputusannya. Angin berbisik lirih, "Waspadalah, wahai raja, sebab cinta yang dipaksa akan menuntut darah." Rahwana menatap wajah Sinta yang ketakutan. Namun di balik tatapan itu, tersimpan kerinduan pada masa ketika hatinya masih suci. "Apakah aku monster?" gumamnya pelan, suaranya nyaris tenggelam di antara gemuruh badai. "Tapi, tidakkah cinta juga berhak dimiliki oleh seorang raja sepertiku?" Sinta diam, hanya air matanya yang menjawab. Dan dari kejauhan, cahaya suci Rama terus menyala, menunggu saatnya menuntaskan takdir. Langit yang dulu mencintainya, kini hanya menatap, dengan pandangan pilu seorang ibu yang kehilangan anaknya. Di tengah padang perang yang hangus, berdiri seorang pangeran dengan wajah teduh namun matanya menyala seperti bara. Dialah Rama, putra Ayodhya, penjaga Dharma, yang menanggung beban langit di atas pundaknya. Angin berhembus membawa debu dan bau darah. Pasukan telah lelah, bumi pun nyaris tak sanggup menopang kebencian yang tersisa. Namun Rama tetap tenang. Ia menatap langit merah, seolah berbicara dengan para dewa yang bersembunyi di balik awan. "Bukan aku yang mencari perang," ucapnya pelan, "tapi Dharmalah yang memanggilku untuk menegakkan keadilan." Laksmana, adiknya yang setia, melangkah mendekat. Wajahnya tegas, tapi matanya menyimpan kegelisahan. "Rama, apakah kau siap membunuh raja yang pernah dikagumi dunia?" Rama diam sejenak. Ia memejamkan mata, menunduk, lalu menjawab lirih. "Yang akan kutumbangkan bukan manusia, Laksmana, melainkan bayangan gelap yang telah menelan dirinya sendiri." Panah suci Brahmastra di tangannya bergetar, menyala keemasan, menyinari wajahnya seperti api suci para dewa. Setiap percikan cahayanya membawa bisikan doa. Setiap hembusan napasnya menandai janji kebenaran. "Dharma harus berdiri," bisiknya lagi, "sekalipun harus mengorbankan hatiku sendiri." Langit pun seakan bergetar menyambut sumpah itu. Awan berputar, petir menyambar, dan dari kejauhan, bayangan Rahwana mulai terlihat, menunggu pertempuran terakhir antara cahaya dan kegelapan. Tanah Alengka bergetar, seperti napas terakhir dari negeri yang sekarat. Dinding istana retak, menara megah yang dulu menantang langit kini runtuh perlahan, diseret waktu dan dosa penguasanya sendiri. Api membakar taman yang dulu harum, air mancur batu giok kini memuntahkan darah. Dan di antara reruntuhan, rakyat berlari dengan wajah panik, memanggil nama rajanya. "Baginda, tolong kami!" teriak seorang prajurit muda dengan tubuh berlumur debu. Namun tak ada jawaban, hanya suara angin dan jeritan nyawa yang terperangkap di antara kobaran api.
Di puncak singgasana, Rahwana berdiri mematung. Pakaian perangnya lusuh, mahkota emasnya miring, dan mata itu mata yang dulu menaklukkan dunia kini memandangi kehancuran dengan tatapan kosong. Ia mengangkat tangannya perlahan, mencoba memanggil pasukannya yang tersisa, namun suaranya terhenti di tenggorokan. "Beginikah rasanya?" bisiknya lirih. "Kehilangan segalanya demi kesombongan." Sebuah kilat menyambar, menerangi wajahnya yang pucat. Air mata jatuh, bukan karena takut, tetapi karena menyadari bahwa kebesarannya telah menelan dirinya sendiri. Di bawahnya, Alengka menangis, bukan hanya karena api, tapi karena cinta yang berubah menjadi kutukan. Malam itu, tidak ada pahlawan, tidak ada keajaiban, hanya suara tanah yang berbisik pelan di tengah kobaran neraka. Setiap kesombongan akan menemukan apinya sendiri. Langit terbelah, seolah dunia menahan napas sebelum keadilan dijatuhkan. Rama berdiri tegak di tengah padang perang yang berlumur api. Wajahnya tenang, tapi matanya menyala seperti bara suci. Angin berhenti berembus, debu pun menggantung di udara, menyaksikan detik paling sakral dalam sejarah manusia dan dewa. Laksmana berdiri di sampingnya, menatap kakaknya dengan campuran hormat dan cemas. "Rama, saat panah itu dilepaskan, tidak akan ada jalan kembali." Rama menarik napas dalam. Tangan kanannya menggenggam busur Kodanda, sementara panah suci Brahmastra memancarkan cahaya emas membutakan. Cahaya itu bukan sekadar api. Ia adalah wujud dari doa, penderitaan, dan pengorbanan. Rama menatap ke langit, kemudian menunduk pada bumi yang mulai retak di bawah kakinya. Dengan suara tenang namun menggema, ia berucap, "Demi Dharma, demi dunia, demi cinta yang ternoda oleh keserakahan, biarlah panah ini menjadi akhir dari angkara murka." Langit bergemuruh, petir menyambar gunung, awan terbelah, dan seluruh medan perang diselimuti cahaya keemasan. Rama menarik busurnya perlahan, hingga tali itu menegang seperti urat bumi sendiri. Dalam diam, waktu berhenti berputar. Lalu, dengan satu tarikan napas terakhir, ia melepaskan Brahmastra. Cahaya itu melesak bagai naga emas, menembus udara, membelah kabut, dan menuju satu nama, Rahwana. Panah suci itu menembus langit, membelah kabut perang, dan dalam sekejap, seluruh dunia menjadi terang. Rahwana menatap cahaya itu datang seperti takdir yang tak bisa dihindari. Waktu terasa lambat, api di sekelilingnya berhenti menari, dan suaranya menggema lirih di antara kehancuran. "Jeti, inikah akhirnya, Rama?" Brahmastra menghantam dadanya. Ledakan cahaya menelan tubuh sang raja, menerangi wajahnya yang dulu angkuh, kini berubah menjadi ketenangan yang menyedihkan. Ia terhuyung, langkahnya berat, seolah setiap inci tanah menolak menerima tubuh sang penguasa. Rahwana berlutut perlahan, tangannya bergetar mencoba meraih pedang di tanah. Namun pedang itu terlepas dari genggaman. Darah mengalir, memantulkan cahaya api dan air mata bumi. Ia menatap ke arah langit yang dulu ia tantang. "Langit," katanya dengan suara serak, "aku pernah bersumpah menaklukkanmu. Kini aku tahu, hanya kebijaksanaan yang bisa berdiri di sisimu." Senyum tipis muncul di bibirnya, bukan senyum kemenangan, tapi kelegaan. Tubuhnya roboh perlahan, jatuh di antara batu hitam yang retak. Sementara hujan turun untuk pertama kalinya sejak perang dimulai. Tetes demi tetes air langit memadamkan api Alengka, dan untuk sesaat, dunia menjadi sunyi. Rama menatap tubuh musuhnya yang terbaring, dan berkata lirih, "Rahwana, engkau bukan monster. Engkau hanyalah manusia yang tersesat oleh cintanya sendiri." Langit menangis, bukan karena hujan, tapi karena kehilangan jiwa besar yang akhirnya menemukan penyesalan. Suara guntur bergema lembut di cakrawala, seolah para dewa berdiskusi dalam diam, tentang makna dari kehancuran dan cinta yang tersesat. Dewa Surya menundukkan sinarnya, gunung-gunung berasap dengan lirih, dan laut Alengka beriak pelan seperti ikut berduka. Rama berdiri diam, menatap jasad musuhnya yang kini hanya manusia biasa. Ia berbisik, "Segala yang lahir dari api, akhirnya akan kembali menjadi abu." Sinta yang berdiri di kejauhan menutup matanya. Air matanya jatuh menyatu dengan hujan yang membasuh bumi. "Rama," katanya lirih,
Meski ia musuhmu, mengapa hatiku merasa iba? Rama menoleh perlahan, dengan pandangan teduh yang syarat makna. Karena cinta, Sinta, adalah pedang bermata dua. Ia bisa menyelamatkan dunia, atau menghancurkannya. Langit memantulkan cahaya keemasan lembut. Suara gamelan halus seolah mengalun dari balik awan. Burung-burung putih terbang melintas, membawa ketenangan di tengah kehancuran. Hari itu, bahkan para dewa meneteskan air mata, bukan karena Rahwana jahat, melainkan karena mereka tahu, bahwa bahkan iblis pun pernah mencintai. Hujan reda perlahan, langit Alengka kini pucat, dan aroma tanah basah bercampur abu memenuhi udara. Rama melangkah mendekati jasad Rahwana. Setiap langkahnya menimbulkan bunyi lirih di antara genangan air dan debu perang. Ia berlutut, meletakkan busurnya di tanah, dan menatap wajah Rahwana yang kini tenang seperti sedang tertidur. "Wahai Rahwana," ucapnya pelan, "engkau pernah membakar dunia dengan murka, namun di akhir perjalananmu, kau ajarkan aku makna sejati dari pengampunan." Ia menunduk dalam-dalam. "Semoga jiwamu menemukan cahaya, di tempat di mana tidak ada lagi dendam, tidak ada lagi kebencian, hanya keheningan dan kedamaian abadi." Sinta mendekat, membawa kelopak bunga yang dipetik dari taman yang nyaris hangus. Ia menaburkan bunga-bunga itu di atas tubuh Rahwana. Air matanya jatuh satu persatu, membasuh luka di dada sang raja yang dulu ditakuti. Suara angin berbisik lembut, seperti membawa doa ke langit. Dari jauh, terdengar kidung para biksu. Suara lembut yang bergema di antara kabut dan reruntuhan. Rama berdiri perlahan, memandang ke arah timur di mana matahari baru mulai menyala. Semoga Alengka tak lagi dikenal karena perang, tapi karena kisahnya tentang penyesalan dan cinta. Langit mulai cerah, burung-burung kembali bernyanyi, dan dari abu yang kelam, kehidupan perlahan bangkit kembali. Beberapa hari berlalu sejak suara perang terakhir menghilang. Angin kini membawa aroma baru, aroma tanah yang siap menumbuhkan kehidupan kembali. Alengka yang dulu hitam oleh api, kini mulai berwarna oleh harapan. Dari puing-puing istana yang runtuh, rakyat muncul perlahan, dengan wajah letih namun mata yang menyimpan cahaya kecil, cahaya untuk memulai kembali. Rama berdiri di atas gerbang yang setengah hancur, menatap ke arah rakyat Alengka. Ia berkata dengan suara tenang, "Kerajaan ini tak perlu dibangun oleh kebencian, tetapi oleh kasih dan pengampunan." Seorang tetua Alengka berlutut di hadapannya. "Tuanku Rama, meski kami dulu musuhmu, izinkan kami membangun negeri ini dengan damai." Rama mengangguk perlahan. "Bangkitlah, wahai rakyat Alengka, perang telah usai. Kini waktunya menanam benih kebaikan di atas tanah yang pernah basah oleh air mata." Sinta berdiri di sampingnya, memandang langit yang kini bersih tanpa asap. "Lihatlah, Rama," katanya lembut. "Bahkan langit pun tampak tersenyum hari ini." Rama menatap jauh ke ufuk. Setiap kehancuran adalah awal bagi kehidupan yang lebih bijak. Burung-burung mulai bersahutan di pepohonan yang kembali hijau. Anak-anak berlari di antara reruntuhan dengan tawa yang tulus. Dan suara gamelan pelan terdengar dari jauh. Simbol bahwa kedamaian mulai menyentuh hati Alengka. Dari abu, bangkitlah negeri yang dulu dikenal karena kesombongan. Kini berdiri sebagai simbol kebijaksanaan dan penyesalan yang diterima dengan ikhlas. Matahari senja perlahan turun di ufuk barat, menyiram Alengka dengan warna emas kemerahan yang hangat. Rama berdiri di puncak bukit, menatap kerajaan yang kini damai. Tempat di mana perang pernah menelan ribuan jiwa, kini dipenuhi tawa dan doa. Ia menutup matanya, mendengar suara angin berbisik. Tak ada kekuasaan yang abadi, kecuali cinta dan pengampunan. Sinta menghampirinya dengan langkah lembut. "Apakah engkau menyesal, Rama?" tanyanya lirih. Rama tersenyum tipis. "Tidak, Sinta, karena dari kehancuran, kita belajar tentang makna menjadi manusia." Ia menatap jauh ke arah sisa-sisa istana Rahwana yang kini tinggal batu. Di sana, bunga liar tumbuh di antara reruntuhan, seolah bumi ingin menutup luka dengan keindahan. "Rahwana," bisik Rama, "engkau mungkin jatuh, namun kisahmu tak akan pernah hilang. Dunia akan mengingatmu bukan hanya sebagai Raja Angkara, tapi juga sebagai jiwa yang mencari cahaya di tengah gelap." Langit perlahan berubah jingga keemasan. Burung-burung kembali pulang. Alengka tertidur damai di bawah cahaya senja. Rama menggenggam tangan Sinta. "Kisah ini akan dikenang,
bukan sebagai perang antara kebaikan dan kejahatan, tetapi sebagai kisah tentang hati yang belajar memaafkan. Dan di kejauhan, sebuah cahaya lembut muncul dari arah reruntuhan istana, seolah arwah Rahwana tersenyum sebelum lenyap bersama matahari terakhir. Hari pun berganti malam, dan dunia menyimpan kisahnya dalam keabadian.